Witam wszystkich gorąco, siemanko, tutaj z nami jest dzisiaj Jo jest Wojtem. nadworny Hanys. Ten, co jedyny umie godać po śląsku na tubach całkich. A teroski będziemy cisnąć na Butterfieldce 3. A Mamy czemu sam my wzięli hechło. Butterfieldce w Widziałeś ogóle? to? Ja? Ale fajno Ale woda. nie, to nie mohecho, to woda za czysto. Ale czysto, fajno, ciepło, wiesz? No, oj, ale to ażur. Ale czemu my wzięli trycyna? Bo jest hopy blank najfajniejszo. No, a my tu po ostatnich tych hardline'ach, co my dostali. Oje. Znaczy powiem tak, coś Nie szmak. fajnego, że nowego, ale jednak za Ale- dużo ta idea mi się kojarzy, wiesz? Takie za kopiowanie pomysłów. A to ani to grafika z czwórki, ani to No właśnie, to takie Ja nie żadne wiem. to jest Aha. dość, ci powiem. Chodź, idymy. Chłopie, To co przejmujemy? Dowej E. Ja. No. I co ja chciał powiedzieć, ale w ogóle... Hopie, zatka pierą. A widzę, tam jest, za hangarem. Ja tam granata rzuca. Ten hangar, co tam te kebabowe language ma na sobie, wiesz? Dobre, bierzemy. No, ja też idę sam. No, a czwórka mi się podoba, wiesz? I no troszkę Ja tak... dość. I no troszkę te... No, niestety mniejsza ilość FPS-ów przy tym wszystkim jest. To tak trochę, wiesz, no... Odrzutliwie. Ale cisną tam ta czwórka też, żeby to było... Wow, BMP. O jest! O, nie ma co gadać. Ja jeszcze żyję. No, ale co my to tego... No, bo my... Wstowej. O O! nie. No, ale nie, czy to jest dobra... O, a powiedz Ja mi, jaką ty wstał- bronią teraz grosz? Ja grał akaczem, ale ja się teraz przełącza na tego technika, bo trzeba mieć jakąś rakieta. No, trzeba mieć trochę tuby, wiesz? Na jakąś tuba. Ale ja też wezmę rakieta, javeliny nie. Jedziemy, plac budowy się szpawnimy. Ja biorę RPG. Ja się też szpawnił plac Ja to budowy. ja na tobie, hopy. Mamy. Hopy, za hangarem leży. Ja już go zabił. Chodź, idziemy, nie? Wiesz co zrobimy? Co zrobimy? Dobra, pójdź. Pójdziemy se na punkcik. Dowej na B spróbujemy przelecieć, ale to Oje, a to piechty tak to będzie nie ciężko, wiem. wiesz? Dowej. Nie odwracaj się, wiesz? To nie można. Ty, a wiesz Chłopiec co z nożem się gipciej leci. mi to przypomina? Co ci to przypomina? Mi to przypomina obwodnica na piekary. Też takie dziury, ale za Takie dużo klimaty pasów. są, Ale za coś dużo takiego, pasów. No, No sorry, taki mamy klimat, no. no co zrobić? No. A hopy, sam jest tyle placu do zagospodarowania, Ej, zobacz. jadą, obejrz. Widział pito autem. Czekaj, ja go... Ciupaj. dobra. Ale w to takie Dobra. auta powymyślał, ja nie wiem. A ty może jako tuba przy sobie. Mom, RPG. Hopy, To jest roller playing tuba. Ja tako gra, ja? No, Ja mam, patrz jakie ja mam fajne hopy. ło, Tabletki. te leżyki. No, konfetti. Wiesz jak to każdy dostawał za komuny, nie? To każdy talerze dostawał z tego, z predomu, hopie dostawał jakoś Ło. pralka. Hopie tuba, Ło, jak ty, Oje. Stor był, ale... hopie tu jest jakiś drugi, przyleciał. No, Oje, mnie zabił. Proszę. Ale to pieroństwo jest, nie? No. Łożkliwe takie, że aż gańba. Fest. Dobra, hej, chodź zrobimy teraz taką inną akcję, patrz. Kaj, się szpawnić. Szpawni się na weteran z retreat, ale ja mu po angielsku, wiesz? Kuror, a już nie idzie. A już nie idzie, a construction site, dowej. Plac budowy, dobra. Ty masz englische Sprache. Ja hopę, bo chcę pokazać, że ja mam multilanguage, wiesz, z kanału. Ale to nie zawsze tak wyłazi. Opy! A Jorzek rozwalił z miny, a nawet nie wiem. A to jest fajne uczucie, wiesz? Jak na przykład sobie postawisz jakaś Ojej. bomba i z drugiego końca mapy nagle auć. Oj. Auć. Ale łostor był, łez. Dobra, opie, musisz sam uważać. Uważam. O! Ja wiem, kaj on Ja jest. się czuję, jakbych trochę tak na karbiu był, wiesz? Wszyscy są wilkiem dla ciebie. Dobra. A ja bych się trochę poszturmował tym. To idę do A ciebie. ja zabił, hopy, ja cisnę F. Jako sam jest haja. Dobra, Zaraz leca. się inti Dawaj, chałpa. hopy, broń mnie. Jak Osłaniam. ja zginę, a ty mnie nie osłonisz. Hopie zabił mnie, pod schodami siedział. Pod schodami? No, A ja cię podniesa. to do wy. Stawum. No dzięki. Dobra. A o, zabijeli go już. Mamy F.
Dobra, no to cisniemy dalej. Coś tam G, coś tam haja na G jest. Punkt G. Ja, to my wreszcie znaleźli punkt G. Hopie, możemy nawet taki tytuł zrobić. W poszukiwaniu punktu G. Wiesz, wiele wyświetleń będzie. Oje. Wszyscy, Hopy, osiętno helikopter, jak on Wszyscy teraz nie- leci. wszyscy, którzy Każdy będzie chciał wiedzieć, chcieli, kaj on jest. wreszcie. Ale to by musieli potem jakieś te ograniczenia wiekowe wrzucić na tuba, wiesz? Plus 13 Na dach- na daszku jest Hopie, Abrams idzie wziąć, dowej. Ale on jest taki ostrobiony, to ja go zbajsluję. A ja, no. O. Ja mu reanimację zrobię. Dowej. W los żeś. Ja? Cisnymy. Hopy, ja wbija w helikopter. Ty se jedź, wiesz? A ja se na Weź tak, spokojności. popiera tak, o tak trochę. Na zaś. No, także to, Ostor był. tak to wygląda u nas, nie? No tak to jest u nas właśnie. U nas tak to właśnie jest. Jadymy na Zomowiec, na Zipsich. Hopy, Sprzedamy ten czołg. jakby my ten czołg sprzedali, Tam to masz nie synka, musimy weź go robić do końca uszczel. na tubie. To my nie musimy do końca życia na tej tubie robić już. Już macierzyński, hopie, zdrowotne Nie, świadczenie. Ja, tak by jest. Ło kule, byłaś- bele. Byłaś. Jest, zezatka. Ja Czekaj, widzę go. rakieta, hopie, dostał. A ja wyciągnął hopy Oe, reanimację. oe. Jak głupi głupek. To podnieś mnie, podniesiesz mnie. No Czy- a ty to źle- czarami chyba. Jak ja cię Spelem. mam podnieść? Jakimś... Magic Co my spelem. Ja, potionem w Wiedźminie. Dobra, hopie, ja mam teraz tako fajną, City Spawn. Czekaj, zes. Ja biorę Javelina, żeby było śmiesznie. No to już ida. Czekaj, Exodus Bonkol. I chodź do tego, Do auta. das auto. Opel. I odcisna. A żeby było śmiesznie, jadymy jakaś daleko, na A, dobra? Ja i no uważaj, bo tam czołg stoi. Hopie, Nowy o, mam pozór. 4 certyfikaty z Hollywoodu. Chyba Bollywoodu. No też. Hopie, ale ja tak muszę jeździć, wiesz, bo jeździć po snajpie. Sztrajfuj. O, ale nie, już się zaraz żigą. Ale hopie, gryfne te Battlefieldy. Gryfne fest. Hopie, nie, to Wysiadamy. ze 4 albo hardline, ja wysiadamy. Było jak piery, z fligra. No, Pejo nie przeżyja. Nie Opie, a Ale on Carbon nas tym to tak- Abramsem się w... Ja jest. widzę teraz Kajon jest. Dobra, oni A. na górkach są. Proszę cię. Hopie, oni są na górkach. Ci powiem, to jak tak porównać ta 4 i 3, to pod względem graficznym to wcale nie jest lepiej w A 4. wcale, znaczy takie detale, destrukcje Ja, detale, są takie ale lepsze. i tak jak się na ultra tu wrzuci, a grom teraz na ultra, No jakby ja co, też. to hopie, to wszystko widać. Ja widział, że nawet gość nie ogolił się 2 dni, No, a jak 3 dni się nie ogoli, to bardziej to widać, to wiesz? na ultra sam to nowe dzwonio, nie? No, wonio. No i normalnie w tych chałupach to czuję, że tam robią jakieś falafele tam tureckie. Albo kebaba, nie, to kebab troszkę, bardziej kebabem niż falafelem. Ale drobiowy. Ja drobiowym, bo to hopie, wiesz jakby było baranina czuć. O jest. Kaj to baranina, hopie, nie stoć. Nie stoć na baraninę. Się zablokuje. Ty jedziesz ty z tym autem. Nie, ja jest już sam jako snajper zespałniony. Wręcz spełniony. Ja teraz spróbuję. Ach, Ej, ty możesz do mnie do BMP wleźć jak i chcesz. czurżek zle. Hopie, ją zabiją. No to ja się cieszę. To ja się cieszę naprawdę, że mam takiego dobrego żołnierza w drużynie. I opitom. A wiesz, wiele to trzeba płacić takim żołnierzom. To jest hopie, całki geld tak. Powiem ci, że jakbyś był Wiedźminem, to ja bych się nie wypłacił na twój żołd czy coś tam. No. To ja bych nie chciał, żebyś dla mnie polował. No ale co ja mogę polować, co na Miechowicach w lesie, na dziki, No można. na cidrach, na gołębie. No, w Bytomiu na dziewic... A nie, nie ma dziewic. Nie, to głupie. Dobra, ja lecę za tobą. Ej, ale tak nie O, może jak- być. No, hop, skacz! Hop, hop! Widzę go. Jaki oszkliwy, ją mu rakieta puszcza. Kuźwa, za nisko. Ale to głupie. O! O! Cisnymy na C, ja? Ja. To cisnymy na C. O, jak ją z pipcu. Hopie, ja Ty masz strzelam... G3, ja słyszę, że ty tak pyk, pyk. Ale Patrz, jak ją ciurna mu. Ciężko O, trafić, duży odrzut mu. No. Ale fany jest.
Mocno. jak jo jada. No, widzi mnie. Hopy, Kawasaki. Puta negro. Naga suka. I on nie umie z tego strzelać. A on nie umie z niczego strzelać, to tam nie ma różnicy. Ty byś zastrzałowego nie mógł robić. Nic. Nic, Nie, a bo nic. oni mi dają takie te różnego rodzaju ładunki, ale to są ślepaki, wiesz? Szkoleniowe ładunki. Albo ty się dopiero szkolić na strzałowego. Ja. Tam zamiast trotylu jest mąka, nie? Ale kartoflano. No i tak oskrobia, ale to nie lubię skrobi, bo to jest takie łożkliwe takie w dotyku. Hopie. A ty wiesz jak skrobia takie ziemniaczano, taką? No nie. Ja cię już podnoszę, hopie. Oje. Widzisz co ja robię? No widzę, za doktora. Może niby to mia. Dobra. Hopie, helikopter. Ach, trafił żech. A tam leci Teraz żałuję, synek. że nie mam igły. Ej, a ta igła to się powinno igła czy igla? Czy IGLA? Czy Nie, IGL? igła chyba. To jest ruskie chyba, co? A to igla. Nie wiem, ja po rusku nie umiem. Cisnymy te A, dowej. Patrz, Ja auto cisnę. mamy. Ty masz auto? No właśnie, synek, ci titom. Opy! O, jada. Jada, z tym. Helikopter bija. O kule. Ej, mają tebe. Opie, przejone. Dziura w helikopter, hopy. To i cisnymy A. Bez synka zjechał, ale to nie mu hardcore to. O, sus palma mi się wtrnięła. Hopy, muszę przeładować. Bo sam jest wojna. Ja nie umiem tak Patrz. podźwignąć, hopy nawierch. Opie. O Jezus, co się robi? Nie muszę apteczka, wiesz? Ja też bych chciał, ja jednego zabił. Oh my god, stary, na linii. Za linią wroga. Taki film był. No, ja się tak poczuł przez chwilę. Ale no przez chwilę, bo już teraz mi wszystko jedno, wiesz? Leża w ziemi. O Jezus. Jak one lecą. Nie Opie, ma- jada z koltem. Jo zabiją. Jo tyż! Opie, jo Ace'a zaraz zrobię. AC pajace? AC pajace. Opie, jak jo z tym koltem. No wiele Co to ja może robię? prać. Hopie, ale mnie tak denerwują te helikoptery. A po jakim Nie- łonie cię tak trafiłem? No bo ja nie wiem, one myślą, że mogą wszystko. A oje, ten fligrem śleciał. Ja Opie, też, kamikaze. ja do fligra wchodzę, wiesz? Do fligra. Ja pokażę wszystkim, że się da latać. 3, 2, 1, klapy otwarte. Opie, I a jo w idę siebie. do auta, jo jada stąd. Proszę zobaczyć, jak pięknie to wszystko chodzi. Maszyna jak ta lala. Opie, i stan igła. Stan igła. To ino na niedziela się do kościoła tym furgoło. A Niemiec śliptał jak sprzedawał. No głupio mu było. My mamy wszystkie Nie mamy punktu G zajść. G. To tak jest łożkliwie z tym punktem G. Jo sam- To tak. Oh my... What? That was my wylew. Popełniłem samobójstwo. To nie rób tak, bo to głupio. To grzech. Musimy się na siebie zrespić, już tam lecę do I ona ciebie. G jest. Zaś ten punkt G biera. Za nami, panie, od schodów. No faktycznie. Uratował, że chcie, wiesz? No nie, bo ja zginął. A ja nie mogę, a ty masz medyka? Nie. To Nie. jest, to ja ci nic To nie mogę technika. poradzić. No to sorry, taki mamy klimat. Ej, już i na tobie coś pawnia. O. No. I już lecę. Łoje, Dobij, łoje. dobij. Nie dobija, Zabij. hopie. Zabił, że. Ja, hopy! Drugi jeszcze. O. Ej, musimy się tymi respić, medykami, wiesz? I do hopy, w wyzach będzie lepiej? Jak? Oliwkowy fort. Ja tam idę. No dobre. Jeżeś. Ja, Ja cię widzę. Czekaj. hopy, O. ruchcuk. I proszę państwa, teraz będziemy podróżowali na punkt G. Będziemy wreszcie pierwszą ekipą, która dotarła do punktu G. I ku zdziwieniu wszystkich, on naprawdę istnieje.
Proszę państwa, szybko zaraz wjedziemy w ten punkt, ale już widzimy, że wszyscy chcą dotrzeć. Każdy na swój sposób, od tyłu, od przodu, próbują, plądrują. Ale proszę państwa, jest tylko i wyłącznie jeden sposób, żeby się tam dostać. Trzeba pokonać wszystkie przeciwności losu. A to I nie my ma to po leku. Nie ma. Hoppie, Zabieli mnie. Łe. ja też. A łożkliwie. Ale lato tym hopie fligrem. No Ja nie. furgo, jak głupi. Jo, wiesz co, hopie, bier technika i No. bier igła, co? No dobre. Czteroski, co to było, G? No to robimy na... Nie, kaj tam blisko będzie, beach, to na beach, na D. Dowej na D z igłami. Hopie i będziemy, hop, jo, już widzę. Już go namierzą. Poszło jedno. Leci! Bam! Dostał. Wyleciał. Ja też opie... Jak ja go z dupcą. W lufcie. Co oni tu strzelają zaś? Ja nawet nie dał synkowi dolecieć na spadochronie, ja go zabił. To takie trochę łożkliwe, ale... Ale to je wojna. Super. Zaś kolejny nas zabił Havok. To szpawń się na Dobra, mnie. dobra, ale to my musimy igła na Ja 3-4 poluję z razem. igłą. Albo pierw ty, a jak on puści te swoje zaklinacze czasu, już na tobie. Puść i o zaroski. Puściłś? Ja, Teraz moje poszło. ale puścił te A twoje, cuda. twoje doleciało? Nie trafił, bo puścił te swoje czary mary. Zaklinacze. Ej, tego drugiego po prawej, dawaj No po prawej. dobra, czekaj. Czekaj, Jadę, i teraz ja. puszczamy. Nie, ten co leci teraz, nadciąga. No. Puszczą. Poszło. O, kurde, żeby doleciało. A, to teraz, A. szybko namierzaj. Czekaj, muszę przeładować. Ale on jest sprytny, O, wiesz, patrz co pitne. on robi. Ej, leci następny, patrz, tam pocisnijmy. Po naszej lewej nad brzegiem, Tu brzegiem. jest, patrz, Kajo jest. Kaj, No, mam go. Puszczą. a tu, to teraz. Ej, on nie ma tych chyba. A, nie miał. Łoje, hopie! O, on zleciał. Tyś go ześtyrował. No. Ej, jedzie autem, synek. Nawet dwa synki. Dobra, ciś na chałupa sam. Na hauzę. Mam Tego go. jeden jest, ładnie. Hopie, jeszcze jeden przed barakiem, od naszej Mam strony. go. Hopie, tyś to zrobił. Ja cię nie mogę zreanimować, bo tyś nie... To musisz przeżyć, ja się na tobie zeszło. Żyja. Sztyc żyja. Właśnie, warto by było powiedzieć o tym, że Battlefieldy się zrobiły darmowe od jakiegoś czasu. Ja? Znaczy, one były przez jakiś czas darmowe, nie? Ale to zaś pewnikiem będą. No i no wiesz o co chodzi? Jak ten Battlefield tak umierał, to ale nagle to on hopie teraz nie ci szło, hopie. on Nie ma nie szło placu na włazić serwerach, no. nie szło włazić na serwery, hopie. I ci, którzy hopie oferują hostingi, to już pewnie zacierają rączki od 2 tygodni. No. A teraz czekamy, aż 4 będzie darmowo. A kaś ty jest, mój To i kolega. Olek właśnie. Helikopter nad nami, helikopter. No i on nie żyje. Ale nie, no tak, nie może być. G53, co to jest G53? Kałon jest. Ja, to jest technik. Oni tu wszystkie chodzą. Ej, to kaj się szpawnić mam. Szpawnimy się na construction site, ok? No dobre. Jako technik ida. Ja też. A co to się sam? wyda stać mnie? Nie, jest jeden synek. Ty, a powiedz mi, czy ty masz uprawnienia na łodzie pontonowe? Nie, mam ino na jachty pełnomorskie do 12 metrów długości. No to szkoda, to nie możemy tu pontonem. No nie, to nie możemy. Opie, Kaś ty tank jest, jedzie. no. Co to jest za WM? Rozwiń skrót twojego klanu. WM. Nie wiem, już nie pamiętam co to było. WM. Wielmożny Miszor? I to dogadaj, ja nie wiem. Mogło tak być. Ja nie wiem, opie, już nie pamiętam. Opie, my to wygromy. A weź kaj, one są te one się na tym, one są na dachu tego wieżowca. Ja. A to ja bych musiał se szniperka wziąć. No. To ja wezmę se szniperka. Dobra, to ja się na wieżowcu, to ja się tutaj zrespia. A ja zaraz cisnę na S. Ja O, tak nie chłopie, zabił, ale ja się boja, normalnie ja się boja. się bojasz. Aż mnie pierę. No to nieźle. No nieźle. No nieźle. O, widzę go.
Ale z noża ładnie go pocisł. Ojej, Ojej. ktoś mnie widzi. Hopy. Mnie też. No, Ale nie to ja wiem, nawet nie wiem skąd mnie strzelali. Ja nawet nie wiem. Robiera F. Ja już wiem wszystko, dobra. On był hopie na daszku. Dowej F. Hopie, oni są wszyscy na tych budowlach. Jo na E ida. Nie, jo ida na E. Ale ja już przejął S. Ja się sam zespałnia takiego robocika, wiesz? A już lecę. No ale tak nie może być, że się spełnia i od razu we mnie strzelają. Hopie, ja się boja. Każdy by się był. O, Dobra, zabił, że. idę do ciebie. Ida. Musimy, dowej, robimy akcja, na górę musimy wleźć. Pójdź, Ale to nie wleziesz tędy. Pójdź, ale wlezymy. Tu są schody, chodź. No to dowej. No. I co dalej? Tu. Kaj są schody dalej. To już nie ma dali sodów. To już wszystko! No, To co oni... No to tutaj, chodź. To co oni to budują? nie wiem. Pójdź sam tutaj. Tu są schody, o. I co zaś to samo? O Hopy, kule! sam jest Czech! Jo dostał... Ej, czemu ja go nie mogę? Jo zawału dostał. Jezus Mario. Co tyś to miał za broń? Jo miał G30. Jo się smola. Jo do ciebie ida, wiesz? Dowej. Dobra, klikom. Dobra. Idzie tam jeszcze wyżej Ej, ale wleźć. to zaś nie idzie dalej wleźć, to już nie ma schodów. Dobra, Co to jest za głupstwo? Nie, ale to tak, to nie wiem, to w Polsce jest czy co? Oni tak budują. Chociaż nie, bo my by to w Polsce pięknie zbudowali, hopie, nie? No, Ty znowu jakiś Maciek sam jest. Przed chwilą my grali w inną gra i był Marek. Marek. Ja nie wiem, Marek, Maciek. Takie pospolite te imiona. No, Szłoby jaki Mikołaj, szłoby jaki Dawid. Hopie, od To B, nie. zobacz se od B jak się co tam... jest od B? Jak kiełbasy na święta im się te celowniki świecą. Hostile tank spotted. Over. Ja mam ino igła i teraz sobie nie mogę szczelić tanka. No to wejrze tą igłą coś tam dziabnij. Hostile jeep Mogę fligra dziabna. Dobra. I ocisnę na D, chociaż my już tak wygrywamy, że aż normalnie gań... No, to już głupio aż. No. A powiedz mi jedno, nie? No nie wiem. Jakbyś miał wybrać z dwóch łożkliwości, czy możesz być ruskim żołnierzem, czy niemieckim, to co byś wolał? Nie, ale... Mniejsze złoka jest. A muszę zbierać. Ale powiedzmy takim obecnym. Nie takim Ob- jak kiedyś. O Jezus. No nie, no to ja bych wolał niemieckim, bo po niemiecku to ja By się przynajmniej dogodał, bych ja? się dogodał. A to nie lepiej by było właśnie po rusku i się z wrogiem dogodać. To też nie głupie. No. Ej, ale hopy, ja teraz wejrzą po tylu czasach, po takim czasie, co ja grą w Battlefieldy, nie? No. Że jak strzela, to pięknie widać, hopy, tutaj te rikoszety na wodzie. No wszystko, To jest- o Jezus. A nie to, co tam w tych Watch Dogsach, nie? Ja, w Watch Dogsach to ani mi nie godej. Ja to Ani widział, nie hopie, godej. tyś był tak wkurzony, Ja był taki zeszterowany. ale żeby tak, ale normalnie chyba, że to są kapiszony, chyba, że to No są chyba, że. fake ammunition. Bo cię proszę, takie coś zrobić. Mnie by było głupio. Nie no, pomysł fajny, nie? Pomysł. Ja pomysł, Hopie, ale BMPek, wykonanie... BMPek. Hopie, wyszł. Haj, co? O Jezu, o Jezu. Ej, to... Patrz. Ja mu gichna, obejrz. Pitej. Patrz, hopie! Ja. Cysty, Zebrał. cysty Nikolaus. Hopie, nasza lewa! Ło, cieniu. To jest po mnie. O, już to samo umie. The same for me. Okej, doktor sam przyjechał, ale widzę, że ten doktor to jest czysty wylew. I obiera teroski. A se z kuszy poszczelą, a co mnie to Kuszy. stać mnie? Kupił, że chce za Oby Twitche. Wiedźmin w Trójcynie. No, ale Bo on bez... też z kuszy pierę tam. Ja, ale co ja mogę powiedzieć, no... Fajnie będzie, ale my musimy czekać. No musimy. Teraz tak O, patrz, dwójeczka. hopy, nasi są na czacie, zobacz sobie, V-Gates. O, Hopy, V-Gates. Einfach gut, nie? no hopie. Und dia? Patrz, hopy. Ganz gut. A ja też im napiszę.
Opie. Entschuldigung. Opie, tak się pisze. O, i Rusek się w dół, patrz. A z ruskimi to ani to nie przeczytasz, co to naszkryflane. No, ani się nie To napijesz, ty bo w cię tych- opiją. W tych krzokach, hopie, szrajbają. Hopie, cisną na plac budowy. Uwaga, proszę państwa, 55 punktów, musimy to jakoś tutaj ugrać. Nowe gromy, to zaraz będzie koniec. Ej, ale łociule, a my stracili hopie No bez, my prawie bez wszystko, mała wszystkie punkty. my już prawie wszystko stracili. Że my już prawie wszystko Ule, stracili. bele. Ja odbił teraz. Dobra, Łojes, nice. łoje. A co oni O. tak pierą do ciebie? Ja nie wiem, Czyli chyba Ich ściągą atencję. Ich bin Freud, ich bin Freunde. Ino nie w ten, nie Feind, nie? Feind gesichtet. Fein gesichtet. Wo jako Ja hopie. pamiętam z Call of Duty, fein Ja, gesichtet. Feind gesichtet. O, kopien! Albo Scharfschütze. To był snajper. Jak się szło języka naumieć, nie? Ja, albo Suppressing Fire to było... Nie, Firefly było, nie? Że no, Fire at Will amerykańskie. nie, ale Feuerfrei. To ja. I Feuer einstellen. Suppressing Fire to... Ja, no. Tak to było. Bist du verrückt? To też to pamięta. To już Ty, nie trzeba ma. by Call of Duty 2 zaściągnąć, wiesz? I kiedyś tam pograć. No co I by? no te roski nie wiadomo czy serwery w ogóle stoją, no. Nie wiem, ale to właśnie bez to już polecamy Heroes and Generalsy. No, Bo to my zaś idzie się tak fajnie. my normalnie se stare czasy przypomnieli, No. kiedy to my właśnie tam ciśli w tych A Shermanach. pamiętasz jak my najeżdżali Niemcom do zupy? Hopie, co tam było? Viel Spaß. Keine schmeckt, nicht gut. Nein. Ej, a jest może jakaś wybuchowa amunicja do kuszy? Ja chyba jest. Ja, jest wybuchowa amunicja. Bo ja bych tak wkidrął, hopie mu sam O jak ty no zdupcu. Proszę cię. No ja widzę. Jojda, weteran z retreat. No, a że głupio. Dobra. No i cóż mogę powiedzieć? 8 punktów do końca. No i będziemy się żegnać. Wojna zaś wygrano. Hopie, co my to nie wlezymy, to my wygrywamy wygrywamy. dzisiaj. To może choć dzisiaj to lotka wyślemy. Ja bych tak ci powiedział, ale nie, osobno, bo ja się z tobą nie będę dzielił milionem. A, ja to czuł, że ty jest taki przepadzity. No wszystko wina Tuska. U niego oddam ostatnio bluzka. O, No Krzyk i- ostatni punkt zebrał. Możesz mi podziękować. No nie, ale... No, ale ja dziękuję wszystkim za oglądanie, dziękuję Mikołajowi, co ja mnie też zaprosił. dziękuję. Hajsy potem się podzielimy, Ja pamiętajcie. Ja po pół, ale to po pół, ale to halba, ja? Ja. No, także tu nam podliczą wszystkie hajsy. Tutaj każda baretka to jest dodatkowy check. No i cóż mogę powiedzieć? Check in, check out. Na razie. Check. Czujcie się.